Palun lisaaega. Palun, 8 minutit. Austatud eesistuja, head kolleegid! Kahju, et teid siin saalis nii vähe on. Eesti Haigekassa ümbernimetamine Tervisekassaks on järjekordne näide sellest, kuidas süsteemis olevate probleemide lahendamise asemel tegeletakse Reformierakonna valitsuskoalitsioonis mõttetu asendustegevusega. Tervisekassa olevat parem kui Haigekassa. Mille poolest? See ei paranda mitte midagi, see ei too kaasa kokkuhoidu, kvalitatiivseid ja positiivseid muutatusi süsteemi töös ega toimimises. Suur hulk raha, aega ja energiat kulutatakse sõna otseses mõttes lollustele. Ja seda valitsuse ja koalitsiooni poliitikute toel. Kas mõne aja möödudes võiks nime muuta juba rõõmukassaks? Äkki see on tervisekassast veelgi parem? Igatahes ägedamalt kõlab küll ja küll on tore jälle 100 000 eurosi raisata ja kulutada. Kaitseministeerium saagu rahuministeeriumiks, sotsiaalministeerium õnneministeeriumiks ja nii edasi ja nii edasi. Tööd rahva hüvanguks jätkuks küll ja küll. Sarnaseid asendussõnu kasutatakse juba igas eluvaldkonnas. Invaliidi asemel on puudega inimene, surma asemel siit ilmast lahkumine, vanuri asemel seenior, purjus inimene on ebakaine, relva asemel relvataoline ese, pedofiili asemel mõne meelest fotohuviline. Nimevahetus Tervisekassa kasuks on vaid üks näide eufemistide reast, millest ei muutu mitte midagi. Ammugi paremaks. Kas sellele peab ikka tõesti kulutama aega ja rahva raha? Kui me kõik teame suurepäraselt, et haigus jääb ikka haiguseks ja seda tuleb ravida. Nimevahetust on püütud läbi suruda juba aastaid. Minul ei ole teada, kes ümber nimetamise idee autor on. Varem on õnnestunud see totrus siiski tagasi tõrjuda. Nüüd on nimevahetus jälle kuskilt kapinurgast välja imbunud ja tahetakse kõikide muude tõsiste teemadega tegelemise asemel seda uuesti läbi suruda. Me teame, et tegelikult on uut nime omavoliliselt kasutatud juba mitu aastat ilma, et seaduseandja oleks kõnealust nimevahetust heaks kiitnud. Selleks on kulutatud juba 100 000 eurosid. Täpsemalt 2018 arvestas Sotsiaalministeerium selle kuluks 865 000 eurot. Toodetud on uue nimega reklaame, meeneid ja pusasid, kujundatud logo, blanketid, pastakad ja jumal teab, mis veel, ostetud domeen. Just kui tegemist oleks äriühinguga, mis peab teistega konkureerima ja ennast reklaamima. Kas tõesti ei ole kogu selle rahaga mitte midagi paremat ja targemat ette võtta, näiteks inimesi ravida? Haigekassal ei olnud 400 000 eurot, et Põlva haigla sünnitusosakonda lahti hoida. Nüüd laristatakse, just kui viimne päev oleks tulemas. Või tahetakse koalitsiooni poolt lihtsalt oma volitsejad ja raviraha raiskajad ning sellest seaduse rikkumisest kasusaajad sellega legaliseerida. Miks peab maksumaksja sisuliselt haigete raviks mõeldud raha riisumise kinni maksma? Isikud, kes on taolise, lubamatu ja otstarbetu raiskamise eest süüdi, tuleb päeva pealt lahti lasta ja vastutama panna. Las maksavad omast taskust kõik kinni. Siis teame vähemalt, et teinekord mõeldakse enne tõsiselt järele, kui millegi sarnasega välja tullakse. See puudutab ka poliitikuid, kes nimevahetust õigustavad ja selle eest seisavad. Teie koht ei ole riigikogusega valitsuses. Te olete nagu rotid katku ajal rahva rahakoti või viljasarve kallal. Kas te olete hetkekski peatunud ja mõelnud, kui paljud inimesed seetõttu vajalikust ravist ilma jäid või veel jäävad, kui paljud on surnud? See on kriminaalne. Kas nimetame ka haiglat tervisemajandeks, suremise lõplikuks tervenemiseks ja valetamise tõerääkimiseks? Kui meenutada seda, kuidas Eesti Euroopa suurima inflatsiooni ja hinnatõusu põhjused püütakse kõige muu ja kõigi teiste kui Reformierakonna valitsuse tegemata jätmiste ja hoolimatuse süüks ajada, on valetamine juba igapäevaseks praktikaks kujunenudki.
Kui Reformierakond veel kauaks võimule jääb, siis näeme varsti ka orwelliliku tõeministeeriumi loomist, mis defineerib nende enda ideoloogiast lähtuvalt ja ka sotside ideoloogiast lähtuvalt, mis on tõde ja vale ning asub jõuliselt vaigistama ja represseerima neid, kes teisel seisukohal on. Tõtt-öelda, seda näeme juba tänagi. Ükskõik, mis uus nimi haigekassale pannakse, lõviosa kassa eelarvest võtab ikkagi haigete ravi ja sellega seotud kulutused. Haigused on seotud valu ja kannatusega ning haigeid tuleb ravida. Terved inimesed seda ei vaja. Terved inimesed ei vaja ka mingit kassat. Me peame töötama selle heaks, et haiged ei peaks kuude kaupa ravi ootama, et perearsti ja operatsiooni järjekorrad kaoksid, et arst õdesid ja sanitaare jätkuks, et ravimid oleks saadavad ja süsteem ise inimestele mõeldud ravirahasid ära ei sööks. Tundub aga, et see ei huvita mitte kedagi peale rahvuskonservatiivide. Sotsiaalkomissioni algatatud seaduseelnõu järgi peaks haigekassa hakkama uut nime kandma 1. aprillist. Ma loodan südamest, et Eesti haigekassa ümber nimetamine tervisekassaks ongi varajane aprilli nali. Terve mõistus ütleb, et teisiti see olla ei tohiks. Seda enam, et nimevahetuse hoos tahetakse teadmata põhjustel ära kaotada ka sõna Eesti. Ei oleks enam ei Eesti haigekassat ega Eesti tervisekassatki. Oleks lihtsalt tervisekassa. Kas selleks, et harjutada meid, et tänase valitsuse mahitatud enneolematu massiimmigratsiooni tingimustes ei ole varsti enam ka Eesti vabariiki? Saab olema vaid mingi võõraste riik, mis ei pruugi olla ka mitte isegi vaba. Meie sellega ei nõustu. Seega, head kolleegid, lõpetame selle mõttetu asendustegevuse ja unustame kogu nimevahetuse jandi ära. Loomulikult ei pea ma unustamise all silmas seda oma valilist raha raiskamist. Õigusrikkumist ei tohi ega saa unustada. Selle kordasaatjad peavad vastutama. Las haigekassa jääb selleks, milleks ta on loodud, Eesti haigekassaks ja tegelegu ta edasi haigete ja nende raviga. Paremini kui siiamaani, oluliselt paremini. Just seda on meil ja Eesti inimestel vaja. Kõike eelpool toodud arvestades teeb Eesti Konservatiivne Rahvaerakond ettepaneku eelnõu 1. lugemisel tagasi lükata. Aitäh! Aitäh!